disinara. Matam side manbai. Milok bosok ano guruk jagi ko. Milok bosok mamang sai milok khai thang senaya. Ama nang milok do thokjak ko hinsare. Thokjak ya. Mungkin ada yang nak. Ketung sana kangkar. Ini kan milok songnai sinara. Milok thokjak ko angkai. Milok thokjak phana jakomra bosok thogeta. Jakomra khai ketui tongota. Belai kali kibir baik kata ini. rak sajak rok sile abba. Bonji kotorle. Songke naram thay di baba. Tini ba available bang sukai ko. Pura tini ke sabai kala khabo. Isika pun. Rak sajak. Maya na simi sari na naman. Sari na naman. Tam nang bon jaji ang kasa. Sap nang kurang kata. Ni hingkai sini nogo milok bosok songnai. Tini phongni bagai di borsing tongkho. Abse susi songje ko. Milok bosok. Tilak tisi. Milok bosok songnai sini nogo. Narang thora thokjak bai comment khlai sabai di. Angke to dalok rok hingke thokjago. Tabuk hingke ang khoyo thangpinai. Tebisa korbukni khoyo sobi sinai tabuk hingke. Jeng noko sok paikya sagari mama. Jeng parao sok paikya hingkari. Tabuk hingke jeng sarukni kisa. Kini tiar miar narang thane blog rok nukma. Tiar miar bai hena cricket thung tonglaikha sanja jeng tongkabo. Sanja jorao sanjang ting kita sarikni orunga naikha ke hapano. Tungui tongkabo baksa cricket ke angkos pun thangna rongga ke hapano try khlai tongo. Ke just hain try khlai tongmani ta ke jong bahing to ke comment khlai sabe di comment box o. Asuknangani vlogs dai. Kini contents ta amte nang snai kinara. Ini contents nai thoge nai miya bai thak jaro nai di nai thoge pana atra kine. Aksa nai na selero okay. Comment khlai ka hingkai. Ang tebo content kaham tunai narong comments khlai di. Okay. Amsukna dini Gedai narang payasak nai di ani vlogs ma support khlai di share like comment rok khlai na tapok di ke kaisa kok subscribe khlai na di ke narang ani videos daily nok tongnai ke ang mo daily videos rinani tabok ke ang sa khatang rok dulgona hine nai tongo hai koi nin nukari khala hani bakom. Hai. Or koi tong kasa. Mani mo. Tor suka. Yak samane. Ang mo hilig jago. Dungai. Natai rok bukare bla, okay? Dungai.